Beo berani banget pegang burung. Hati-hati ya, Beo. Beo. Burungnya melotot tuh, Beo. Bang, kenapa? Kok udah sih? Gimana sih, Beo? Yang mana lagi, Beo? Abang mau yang putih. Oh, itu Om. Turunin Om yang putih. Itu kukunya nusuk, Beo. Emangnya Abeo nggak sakit itu ketusuk? Sakit banget. Om, tolong Om itu Om. Abeo tangannya kesakitan itu Om. Abeo nggak apa-apa. Waduh, bolong lagi. Bolong angkat uang.